Pungkaham bay brok bahai tongbai khajani takhokte bhuk chongno ani hamjang blog channel o pungkahama hambai sibaya pharu. Hello bay rok pungkaham norunuk tongo chini o songmani budani nge chini orchestra no kok ma kubida saka kisa no sakade Ang to semi po. orchestra Ang no to chin semi superstar po. no kuda Kuboy na po. oh nge sungur nukha sino songmani wa nge nung tin nai phenya kok da ini yang kol superstar kan nai phenya kok da này phải cho mane phóng sự tí xí qua nge horo tong nai blo trong này acha ko Nai nge phenya. sing khane mangkha cái sup nok je gana gini ne phanya bagai borno phaji hin sarita sao je nanya no vâng nge je gana gini nanya hin dong nai ro chini yang go Maharanpur ro sita kunola yang mai bekreng ro jal tulasi kok ro dai chini budani gana gini ni sini jar tong hai narok phaimano guys obong nai nong nukhna lama guys ayang wathango odoni yawo ngamong ga yang thango roktia morkestela molama or bupurano himano chongmani dugan tongmo dugan mo dugan te moro dugan tongo ga yang ta thanai mo sani nogol lama ni karno rok nukhna se cha chini chas no grija chini bilwa chas ni 2004 tangjang mani kan nong no school je jaga superstar kainai ao school nong no phungnai boja kai thai borok kainai nong no khuna bridge nyadim phaji sani nogol lamati jamong kaisin school kelas 5 jara tongora nani pararong school batai jamo satro ko mungai private school mang pariu satro rok ambagai school of boundary jaya ngai orang nai nong khna ba school abang ka principal sar komani abang ka school chair komani orang ngai yang ka oh yang kami tongo koekta acha ko kre ngai oja gang nai dako ngai nong nukhna obong ka bridge orang nong nai superstar orang osar kai leyo in paran cerro jang nong lama phungnai ke boso ya sa nong nai jong ni yang nong kaisa koimung ani personal no himano je kono borok ano singnai rok gana gini nam chayani saksalayan bai brok ani koimung taku buhu chono ano call khai prai borok no maya tangkani nokisa harung network kom ni bagi ngeno call khai manano online tei whatsapp tei video call khai nangya voice call no khaji iko online ma ang tongnai tangkai kini ani not net koidin pai thang bai recharge fiber hanggai tini recharge khainai tini Airtel ni kita sulung ba Jio ni na nai tongo already miaw ang thangboking khai kya tini thok panye brok thepana bagai kyan bagai ha nor call khai mano obna ni kaisa personal kesamo ngan no ang pungjarawa adong na kasano ang koidin video upload khai miang do ha tan ninga net ke ni bagai ya tabok tini to net friend na sa khayo ta ni rokom hake nai chomai no ani hamjak ma tai siba ya pharo ani blog hamjang blog bising pe ngang nu khuna phung ka hamo molama hika ni ka ing school ang ya ka buka ka ika school no molama tin phaji ang ka thamate ka molama ti phajang nai school nok ang ya ka mani molama no nu khuna mo koloni thango ang agi subul ko pra thangmani molama abo athak lama chai ni bagai thanglia haba no bo ang tin thango
Oke, जों menukna mo sani nogalama. Jadi norok faimano, norok tin superstar nanya bagai. Kabu pura kabu kalama. Tin sangkai school thangmani, itu yang go. Oke, tin sangkai go koloni thangmani. Agi soul ke private kereng dongmani. Nggak tahu kai borok thangman pano. Gari rok thangmaya. Bhai dok lama saya bagai. Sini pahar onjor lama bah. Hai nang sinai belah. Gantat phang tongo mo sani nogalama. Ini faiman norok. Share top top aja kalau belah. Yang kau sini parawa lama sayang mani karun kai 2000 hat lang mani highway ni bagi yang ori tila hapung bokok lang mangka onek lama korok to gari korok to phai lama sayang nanga sini superstar magai tini nong jang nai belana superstar engkau kai kelab ni presiden na kelai nengha tam kelai presiden engkau bor mia mai tino khemang nukha borok balai kai sino khas thakjang kelab ni samung jang tong kam gaina engkau borok ostar rok kai kya haira ngata borno putti khaina bagai borok superstar kanya bagai sai tongo tini koi somai nai Hor 10টা hor 10টা okana faimano obo khaina biang ni sanai tim rok faino Naithok apa Naithok Tiprasa dance group. oh genok khnai ma khana bin thani norok phaide engga mo sani nogalam tim phaide Hello. anono location ni nai tolawa Yang kamu presiden saka sini club ni naithok tirprasa dance group phainai nas naithok ga naithok nungnai tai tirprasa ka tara to tei bukung ahai kolok nuglang bukung baran nungai gan bagin nok nok o thaya phaina bagai gudai kami prem sing urang bhinjago san noti phaimano I komo lama ti phajang nai anon ti tola jara punu gana mola bangkang ta phaimani jara phaimia nong tong nai wes korong bagai ang chai to kana brona live telecast phungna bagai nong nuk na sini sani nong lama bono dai sa rok buang buang song tuition to serong na toy phring pai kya ye tini orges superstar nanya bagai tian nong nabla ke busuk to to khas rangjang nong nabla Serang tak. na ko jadi mo lama tim phajin na ke mo hain nong nuk na ke wa san nong lama jadi pung ka hama sing no ai ani tok besar mung hambai ani hamjang bul nai jambai nong no hamjang ma teisi baya phro pung ka ham jotna na ka ham pung ma di kai to nong pepak no suba tong hambai